Assalamualaikum. Halo teman-teman. Kami dari kelompok Milky Way ingin membahas tentang research burst learning kami yang berjudul Radar Based Heart Sound Detection. Sebelumnya, kita kenalan dulu yuk. Perkenalkan, nama saya Dandi Ardian Dani Saputro, NIM 1192339, saya dari Prodi Teknik Geomatika. Nama saya Eni Sunaria, NIM 119300031 dari Prodi Teknik Kelautan. Perkenalkan, nama saya Bagus Termawan, NIM 119170025 dari Prodi Teknik Mesin. Saya Fatia Fahriza Ahmad Aulay, NIM 119190009 dari Prodi Teknik Industri. Nama saya Lisa Dewi Sapitri, NIM 119160031 dari Prodi Matematika. Nama saya Dela Okta Cahyaningtyas Sembiring, NIM 119120021 dari Prodi Teknik Geofisika. Radar Based Heart Sound Detection. Radar Based Heart Sound Detector atau pendeteksi bunyi jantung berbasis radar adalah suatu teknologi yang mampu mendeteksi bunyi jantung dengan sistem radar yang memungkinkan memantau bunyi jantung. Teknik radar bertujuan untuk pemantauan kesehatan. Hal ini telah diselidiki dalam beberapa tahun terakhir. Tujuan dalam pembuatan laporan ini yaitu untuk mengkaji teknologi radar berbasis deteksi bunyi jantung. Berikut adalah alat dan bahan dalam pembuatan radar pendeteksi jantung. Yang pertama ada Task Force Monitor. Fungsinya yaitu mempelajari sinkron dan autoregulasi tekanan darah. Kemudian yang kedua ada fonokardiografi perangkat radar atau yang disebut UEB. Fungsinya adalah melakukan voice calling dan mengirim file DVD ukuran besar. Yang ketiga ada amplifier elektrokardiograf atau EKG. Fungsinya yaitu penghasil elektrokardiogram. Yang keempat ada Doppler. Fungsinya yaitu untuk memperkirakan aliran darah melalui pembuluh darah. Yang kelima ada digital. Fungsinya yaitu sebagai penghubung alat mendeteksi jantung ke komputer pribadi. Berikut ini adalah contoh-contoh bentuk alat yang sudah disebutkan tadi. Pada RBL kami yang berjudul Radar Based Heart Sound Detection digunakan dua metode, yaitu metode Doppler, metode yang dibatasi oleh hasil yang tidak dapat menentukan jarak absolut, dan juga pada metode Doppler ini difokuskan pada deteksi sinyal dan pemisahan sinyal menggunakan teknologi pemancar dan penerima antena. Selanjutnya, pada metode kedua yaitu metode UWB atau metode Ultra Wideband. Pada metode UWB ini memberikan hasil kecepatan dan jarak absolut dari target menggunakan pendekatan dengan penampang radar rendah dan memungkinkan menunjukkan hasil yang menjanjikan serta bermanfaat untuk sistem pencitraan. Radar Based Heart Sound Detection menggunakan rumus efek Doppler, di mana F sama dengan 1 plus V per C dibagi 1 min V per C F0, dengan keterangan F sebagai frekuensi pengamat, C sebagai kelajuan bunyi, V sebagai kelajuan pengamat. V kecil positif jika dia bergerak ke arah sumber dan sebaliknya, V besar positif jika dia ke arah pengamat dan sebaliknya, dan F0 sebagai frekuensi sumber. Selanjutnya adalah susunan eksperimen. Yang pertama, ada ujung depan frekuensi radio atau RF. Yang kedua, ujung belakang BB dengan beberapa sensor terpasang menangani sinyal. Kemudian, yang ketiga,
Terdapat VC untuk pemrosesan data serta sinyal dan model stetoskop elektronik VCG 3200 terhubung melalui sebuah Bluetooth. Dan yang keempat, sensor aliran udara berbasis suhu digunakan RS untuk pembuatan basis data tanda vital. Pada slide 9 ini terdapat gambar radar sinyal with point, di mana konsep ini diimplementasikan dengan memanfaatkan teknologi telekomunikasi yang berbiaya rendah dan pengembangan perangkat lunak terkait untuk deteksi laju otomatis. Keunggulan dari metode Doppler ini salah satunya yaitu penginderaan pada alat yang menggunakan metode Doppler ini dengan sinyal komunikasi dapat dibuktikan dengan deteksi permukaan seperti deteksi gambar jantung internal serta gerak pada respirasi. Selain itu, metode Doppler ini dapat mendeteksi arteri kita, yaitu pembuluh darah, sehingga apabila pembuluh darah kita tersumbat bisa terlihat, atau pembuluh darah kita ada penyempitan bisa terlihat. Ini melihat pembuluh darah, metode Doppler ini juga bisa meningkatkan bisa melihat organ-organ vital kita seperti paru-paru, sehingga yang saya jelaskan tadi dapat melihat proses respirasi. Teknik yang digunakan dalam metode Doppler ini yaitu teknik deteksi yang mana mengurangi dampak dari sinyal harmonik yang mengganggu, sehingga dengan teknik ini bisa melihat dengan jelas apa permasalahan yang berada dalam tubuh kita. Radio Doppler gelombang mikro yang dirakit menggunakan RFIC yang memiliki kelemahan yaitu adanya suara yang menurunkan detak berdenyut deteksi periode waktu. Di sini kami menyarankan pada pengembangan radar based heart sound detection ini sebaiknya menggunakan metode yang mengandung radar UWB, sehingga untuk pemantauan kesehatan, radar yang menggunakan metode UWB ini bisa menghasilkan gambar yang lebih jelas serta memberikan hasil yang lebih cepat, sehingga pada penggunaan untuk kesehatan tidak melakukan waktu yang lama, sehingga penyakit yang diderita oleh pasien segera diketahui. Teman-teman, pada slide ke-12 kita akan membahas mengenai pengembangan alat, di mana radar ultra wideband atau yang biasa disingkat dengan UWB dapat memberikan kecepatan dan gerak absolut dari target. Selain itu, juga dapat menyelesaikan target jarak dekat dalam jangkauan, serta memberikan profil tentang resolusi tinggi dan meningkatkan rasio sinyal kekacauan sehingga target dalam terdeteksi di atas kekacauan serta kebisingan. Radar UWB dipergunakan untuk pemantauan kesehatan, terutama pada jenis radar UWB ER atau infus radio dan radar gelombang continuous step frequency atau SFCY. Jadi, kesimpulan yang dapat diambil adalah pendeteksi jantung terdapat dua metode. Pertama yaitu metode Doppler, difokuskan pada deteksi sinyal dan pemisahan sinyal. Yang kedua yaitu UWB, digunakan pendekatan untuk mendeteksi target dengan penampang radar rendah. Memanfaatkan bunyi jantung yang terdeteksi sangat meningkatkan pemantauan detak jantung berbasis radar. Terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe.